Bonsoir et bienvenue sur Crime pour les somnambules. Ce soir, partons pour Miami, 1980. Dans la nuit, les sirènes se mêlent aux rires et aux cris. Et quelque part, derrière des vitres teintées, une femme tire calmement sur son cigare. Son nom, Griselda Blanco. Son royaume, la peur. On l'appelait la madrina, la veuve noire, la reine de la cocaïne. Elle commandait la mort comme d'autres commandent le silence. Née dans la poussière de Medellín, elle a grandi dans la violence. Et bâti un empire sur la poudre et les corps. L'histoire ne parle pas d'un monstre. Elle raconte une femme qui voulait tout posséder. Jusqu'à sa propre légende. Ferme les yeux. Laisse la nuit venir. Et plonge avec nous dans un voyage au cœur des ténèbres. Miami, 1980. La chaleur colle aux vitres des voitures. Les sirènes tournent sans s'arrêter, se mêlant au grondement des moteurs et au murmure lointain des vagues. La ville est une jungle en plein soleil, un décor où les rois ne portent pas de couronne, mais des armes sous leur veste. Dans un quartier de Coral Gable, derrière les grilles dorées d'une villa blanche, une femme fume lentement. Griselda Blanco. Ses doigts sont couverts de bagues, ses yeux cachés derrière des verres teintés. La pièce sent le cigare, la sueur et le parfum trop cher. Sur la table basse, des billets empilés forment un mur de papier, et une statue de la Vierge veille dans un coin, silencieuse comme une complice. La madrina, on l'appelle ainsi la marraine. Elle règne sur un empire fait de poudre et de peur. Chaque avion qui atterrit, chaque bateau qui accoste, chaque mort qu'on retrouve au bord d'une route, tout passe par elle. Ces hommes l'appellent Sonora, avec un respect mêlé d'effroi. Personne ne la tutoie. Même les plus dangereux deviennent dociles quand elle entre dans la pièce. Un homme s'avance, tremblant, dossier à la main. Il parle vite, mal, une sueur froide sur la nuque. Le chargement de Key Largo a disparu, Sonora. Griselda lève les yeux, lentement. Un silence lourd tombe, si dense qu'on pourrait le découper au couteau. Elle ne dit rien. Elle écrase simplement son cigare sur le marbre. Le geste est calme, précis. Alors, retrouve-le, dit-elle enfin. Ou disparaît avec lui. L'homme hoche la tête, sort précipitamment. Personne ne lui demandera plus jamais de nouvelles. Miami vit sous sa loi. Les clubs, les docks, les policiers achetés, les juges endormis sous des liasses de billets. Chaque nuit, des valises changent de main, des corps aussi. Les journaux parlent de la cocaïne coast, de la ville sous siège. Mais dans sa villa, Griselda ne lit pas la presse. Elle écoute la radio. Les voix américaines y parlent d'économie, de politique, de paix. Elle rit doucement. La paix, murmure-t-elle, c'est ce qu'on impose aux morts. Elle aime le pouvoir comme d'autres aiment la musique, viscéralement. Chaque victoire est une note, chaque trahison un silence. Elle joue cette symphonie sans fausse note, dirigée par une main de fer. Autour d'elle, la peur tient lieu de loyauté. Ses hommes l'admirent, ses ennemis la respectent. Même les Colombiens du cartel de Medellín savent qu'elle n'est pas une simple intermédiaire, elle est une reine. Un soir, un de ses lieutenants, plus audacieux que les autres, ose lui demander. Pourquoi ne pas tout arrêter? Vous avez déjà tout, l'argent, la maison, la puissance. Griselda sourit, sans lever les yeux. Tout? Non. Il me manque la faim. Cette phrase, ces hommes la retiendront longtemps. Parce qu'ils comprendront plus tard qu'elle parlait vraiment de la mort de la sienne, de celle des autres. Chez elle, la faim n'était pas une peur, mais une destination. Dans les bars de Little Havana, les légendes naissent. On raconte que la Sonora n'a jamais tremblé devant un pistolet. Qu'elle est entrée un jour dans un club rempli de rivaux, et qu'à la fin, elle seule est ressortie vivante. Qu'elle offre à ses ennemis une dernière cigarette avant de les faire disparaître. Rumeur, peut-être. Mais tout le monde les croit, parce qu'elle lui ressemble. La nuit tombe. Griselda marche dans son jardin, pieds nus sur le carrelage froid. Le bruit lointain des fusillades ne la dérange pas. C'est sa musique. Elle s'arrête devant la piscine, son reflet vacille à la surface. Pendant une seconde, elle semble se voir telle qu'elle est devenue, ni mère, ni épouse, ni amante. Seulement une ombre avec un empire. Elle pense à ses fils, loin d'elle, élevés dans la peur et la richesse. À ses maris, tous morts. À la petite fille qu'elle était, autrefois, dans les ruelles de Medellín. Et au chemin qui l'a menée jusqu'ici, au sommet du monde, un sommet fait d'ossements et de dollars. Une voiture s'arrête dans l'allée. Deux silhouettes sortent, tête baissée.
Griselda les observe sans bouger. Des nouvelles de New York? Demande-t-elle. Oui, Sonora. La cargaison est arrivée. Elle hoche la tête, satisfaite. La machine continue de tourner, parfaitement huilée, parfaitement cruelle. Elle remonte les marches, se retourne une dernière fois vers la ville. Un éclair d'orage illumine la baie. Dans la lumière, son visage se fige, impassible. On dit qu'à cet instant précis, elle a murmuré. Ce n'est pas le sang qui me fait peur, c'est la faiblesse. Puis elle a refermé la porte. Et derrière elle, Miami a continué de brûler. Carthagène, 1943. Le soleil brûle la terre comme une malédiction. Les ruelles sentent la poussière, la sueur et le rhum bon marché. Dans ce labyrinthe de murs écaillés, une fillette court pieds nus, un morceau de pain serré contre sa poitrine. Elle s'appelle Griselda. Elle n'a ni père, ni avenir. Seulement la faim. Sa mère travaille la nuit, dans des chambres où les rideaux ne cachent plus rien. Le matin, elle rentre, le regard vide, les poches vides. Griselda l'observe, comprend sans qu'on lui explique. Dans ce monde-là, on survit en échangeant ce qu'on a de son corps, son âme, ou le silence. Elle apprend vite. Trop vite. À 10 ans, elle sait mentir mieux qu'un prêtre. À 11, elle sait voler sans se faire attraper. À 12, elle découvre qu'une arme, même petite, peut tout changer. Les garçons du quartier la craignent. Elle ne joue pas. Elle guette. Elle sait lire dans les visages la peur, l'envie, la faiblesse. Un jour, un homme tente de la forcer dans une ruelle. On le retrouvera 2 jours plus tard, la gorge ouverte, les poches retournées. Personne ne posera de questions. Dans ces rues-là, les dieux se taisent, et les enfants se débrouillent seuls. Griselda grandit au milieu des cris, des bagarres, des rires nerveux. La misère a sa musique propre, le claquement des volets, le pas précipité des fuyards, la rumeur des vendeurs qui mentent pour survivre. Elle apprend à écouter. À disparaître quand il le faut. À frapper avant d'être frappée. Dans le bidonville, un vieil homme la surnomme la Pecna Sombra, la petite ombre. Parce qu'elle glisse partout, invisible, insaisissable. Elle sourit quand il l'appelle ainsi. Elle aime ce mot. Il sonne comme une promesse. Un soir, sa mère ne rentre pas. Griselda attend, d'abord inquiète, puis résignée. Elle finit par sortir dans la nuit, marcher jusqu'au port. Là, dans une flaque de lumière jaune, elle voit un corps recouvert d'un drap. On dit que c'est une femme, étranglée pour quelques pesos. Elle comprend sans pleurer. Elle prend la bague au doigt du cadavre, la garde pour elle. Ce sera son premier trésor. Et son premier serment, ne jamais mourir pauvre. Les années passent, dures, rapides. Elle fréquente les voleurs, les contrebandiers, les trafiquants de tout et de rien. Elle observe, imite, progresse. À 15 ans, elle commande déjà une petite bande d'enfants perdus, plus jeunes qu'elle. Ils volent pour manger, pour rire, pour exister. Elle les dirige avec une froide autorité, celle des survivants. Parfois, elle croise le regard d'un prêtre ou d'un policier. Et dans leurs yeux, elle voit la même chose. De la peur. Pas pour elle, à cause d'elle. Et cela la rassure. Car la peur, elle le sait déjà, est une monnaie plus puissante que l'or. Une nuit, un étranger arrive au port. Il transporte des caisses, parle d'argent, de voyage, de cocaïne. Le mot est nouveau pour elle, mais il résonne comme une porte entr'ouverte. Il lui dit qu'à Medellín, les affaires prospèrent. Qu'il faut des gens intelligents, audacieux, sans scrupules. Elle répond simplement « Je n'ai rien à perdre ». L'homme rit, lui jette une pièce d'argent. Elle ne rit pas. Elle la garde, glaciale, et lui plante un couteau dans le flanc quelques secondes plus tard. Maintenant, j'ai commencé à gagner. Cette nuit-là, elle quitte Carthagène. Personne ne la voit partir. Elle emporte une valise vide, un regard sec, et la bague de sa mère autour du cou. Sur le chemin vers Medellín, elle ne pense pas à l'avenir. Elle pense à la faim, au bruit de la mer, et à la voix de sa mère qui lui disait un jour « Les dieux ne veillent pas sur les enfants des bidonvilles ». Elle sourit, sans tristesse. Non, les dieux ne veillent pas. Mais elle saura se faire un trône à leur place. Le premier s'appelait Carlos Trujillo. Un voyou de Medellín, trafiquant à petite échelle, charmeur, brutal. Griselda avait 18 ans. Elle voyait en lui une porte vers le monde qu'elle voulait dominer. Il voyait en elle une proie docile, jolie, malléable. Il avait tort.
Au début, elle jouait le rôle la jeune épouse fidèle, silencieuse, attentive. Mais dans ses yeux, déjà, brûlait cette flamme que personne ne pouvait éteindre, l'ambition. Elle observait, écoutait, mémorisait tout. Les routes, les contacts, les combines. Et un soir, quand elle sut qu'il avait tenté de la trahir, elle prit sa décision sans trembler. Un coup de feu. Un corps dans la poussière. Et une femme qui ne se retourna pas. Le deuxième, Alberto Bravo, arriva avec le vent des affaires. Les années 1970 commençaient à sourire aux trafiquants de cocaïne. Alberto était élégant, plus fin, plus ambitieux. Il la vit comme une associée, et non comme une ombre. Ensemble, ils firent de Medellín une mine d'or blanche. Elle l'aima, peut-être. Mais même l'amour, chez Griselda, ne se mesurait pas au cœur, seulement à la loyauté. Ils partirent pour New York, ouvrirent des routes, soudoyèrent des douaniers, transformèrent les valises en temples. Leur empire grandissait, et avec lui, la méfiance. Un jour, un comptable parla de chiffres qui manquaient, d'argent qui disparaissait. Elle écouta en silence, puis demanda : « Qui signe les comptes ? » « Votre mari, Sonora. » Le soir même, dans un parking de Queens, la neige tombait lentement. Deux ombres s'affrontèrent. Alberto cria quelque chose, peut-être un mensonge, peut-être une prière. Un éclair de feu, puis le silence. Quand la police retrouva le corps, elle était déjà repartie. Et le cartel perdit un roi pour gagner une reine. Le troisième s'appelait Dario Sepulveda. Lui, c'était différent. Plus jeune, plus tendre, plus naïf peut-être. Il tomba amoureux d'elle comme on tombe dans un piège, avec admiration. Griselda, cette fois, sembla chercher un abri, une trêve. Ils eurent un fils, Michael. Pendant un temps, la vie sembla presque normale. Mais la normalité n'est pas faite pour les monstres. Dario voulut s'éloigner, partir avec l'enfant. Il parlait d'une nouvelle vie, loin de la cocaïne, loin de la mort. Elle souriait, en silence. Il croyait voir la femme. Il oubliait la madrina. Un matin, à Medellín, on retrouva Dario abattu dans sa voiture. Michael, l'enfant, fut ramené à sa mère. Personne ne posa de questions. Griselda le serra contre elle, sans une larme. « Tu es à moi » murmura-t-elle. Et dans cette phrase, il n'y avait ni amour ni haine. Seulement une vérité simple, elle ne partageait rien. 3 hommes. 3 morts. 3 chapitres d'une ascension sans retour. À chaque veuvage, son empire s'élargissait, son regard se durcissait, sa légende prenait forme. Les hommes disaient d'elle qu'elle portait le malheur comme un parfum. Les femmes la regardaient passer avec une peur mêlée de fascination. Elle n'était plus Griselda. Elle était la veuve noire. Dans ses rêves, parfois, elle revoyait les visages. Carlos, Alberto, Dario. Ils la fixaient sans reproche, comme des ombres résignées. Elle se réveillait, allumait une cigarette, observait la fumée monter lentement. Chaque volute ressemblait à une âme qui s'échappe. Elle souriait, amusée. Aimer, pour elle, c'était posséder ou détruire. Et dans ce monde-là, elle n'avait jamais su faire autrement. Année 1970. L'avion décolle de Medellín sous un ciel lourd. À bord, Griselda regarde les nuages avec le calme de ceux qui n'ont plus rien à perdre. Derrière elle, la Colombie s'efface, terre de poussière, de ruelles, de sang. Devant elle, les États-Unis s'ouvrent comme une promesse, celle du luxe, du pouvoir et de l'oubli. Elle n'a pas peur de l'Amérique. Elle la comprend déjà. Un pays obsédé par le rêve, prêt à payer cher pour continuer à y croire. Et elle sait exactement quoi leur vendre, l'illusion blanche, fine, qui fait oublier le réel. New York l'accueille avec son vacarme et sa neige sale. Les taxis hurlent, les rues fument, les vitrines brillent. Dans ce chaos, elle voit un terrain vierge. Les dealers américains sont encore des amateurs, les douaniers des dormeurs. Les riches veulent s'amuser sans salir leurs mains. Elle va leur offrir tout ça avec élégance. Avec Alberto Bravo, elle installe son premier réseau. Des valises pleines de poudre arrivent par avion, sous des couches de linge, de jouets, de fruits séchés. Les mules viennent de Colombie, du Mexique, parfois même de Cuba. Des femmes surtout. Des mères. Des filles. Elles partent avec un crucifix et reviennent avec la peur dans les yeux. Certaines ne reviennent pas. Mais Griselda ne compte pas les disparus. Elle compte les profits. Les nuits new-yorkaises deviennent ses terrains de chasse.
Elle fréquente les clubs, observe les riches, apprend leur langage. Elle troque les insultes de Medellín contre des sourires polis et des phrases en anglais brisé. Dans chaque verre de champagne, elle voit une opportunité. Dans chaque baiser, une information. Elle se glisse dans les milieux où tout s'achète, surtout le silence. Un soir, dans une boîte de Manhattan, elle croise un politicien américain en vue. Il lui dit, en riant, que la cocaïne, c'est le parfum des années à venir. Elle répond, non, Sonor. C'est le parfum de ceux qui croient encore à leurs rêves. Et il ne comprendra jamais à quel point elle a raison. Mais le pouvoir, à New York, se conquiert différemment. Ici, il ne suffit pas de tuer. Il faut séduire, infiltrer, corrompre. Griselda s'adapte. Elle achète des policiers, des avocats, des banquiers. Elle fait livrer des liasses dans des enveloppes parfumées. Chaque billet devient une arme plus précise qu'une balle. Son appartement de Queens se transforme en quartier général. Les murs sont couverts de cartes, de noms, de flèches tracées à l'encre rouge. On y parle espagnol, anglais, italien. Les deals se signent entre deux prières, les trahisons s'annoncent par un silence. Et au centre de tout ça, Griselda, immobile, impassible, fume son cigare comme un général en campagne. Un matin, un de ses lieutenants entre, essoufflé. Les mules ont été arrêtées à l'aéroport. La police a saisi la marchandise. Elle lève à peine la tête. Combien ? 40 kilos. Un long silence. Puis, calmement. C'est beaucoup. Elle se lève, s'approche de lui caresse la joue. Tu as fait ton possible ? Il hoche la tête. Bien. Un geste discret, un claquement sec. Deux hommes l'attrapent et l'emmènent dehors. Personne ne le reverra. Griselda ne regarde pas la scène. Elle retourne à sa table, replie un plan de vol, entoure une nouvelle route en rouge. La machine continue, implacable. Elle sait que dans ce monde, la peur est plus fidèle que l'amour. Et la mort, plus utile que la pitié. Les années passent, rapides, pleines de poudre et de silence. Son nom circule entre New York et Miami comme une rumeur sacrée. La Sonora Blanco, la femme aux valises d'or, la mère du trafic moderne. Elle s'habille en soie, parle avec assurance, s'offre des bijoux comme des trophées. Mais sous le parfum, il reste toujours cette odeur qu'elle seule reconnaît. Celle de la poudre, fine et froide, qui colle à tout ce qu'elle touche. Parfois, la nuit, elle s'arrête devant la fenêtre, un verre de rhum à la main. La ville brille, immense, indifférente. Les sirènes hurlent au loin, les taxis roulent sans pause. Elle ferme les yeux et murmure. Le luxe n'a pas d'odeur. Sauf quand il sent la poudre. Et dans son sourire, il n'y a ni joie, ni regret. Seulement la certitude tranquille de régner sur un monde qui n'a jamais su lui dire non. New York, fin des années 1970. L'argent coule à flot, les valises voyagent plus que les passeports, et les cadavres commencent à s'accumuler. Le succès attire les vautours, et Griselda le sait mieux que personne. Chaque empire finit par se fissurer de l'intérieur, rarement à cause des ennemis, toujours à cause des amis. La première trahison vient d'un associé, Raúl Espina. Un homme élégant, discret, trop prudent pour être honnête. Il détourne quelques liasses, revend une partie de la marchandise. Un geste minuscule, presque banal. Mais dans son monde, un mensonge vaut déjà une balle. Un soir, elle le convoque dans un entrepôt du Bronx. Elle lui sert un verre, parle calmement. Elle lui raconte la confiance, l'amitié, les affaires. Puis elle s'interrompt, sourit. Tu sais ce que je déteste le plus, Raoul ? Les gens qui pensent que je ne vois pas tout. Le coup part avant même qu'il ne puisse répondre. Elle ne détourne pas le regard. Le sang éclabousse ses escarpins. Elle soupire, agacée. Changez-moi le sol. L'odeur du mensonge me donne la nausée. Les semaines suivantes, la peur s'installe. On murmure son nom comme une prière, ou comme une menace. Dans les bars, on évite de prononcer Griselda. On dit simplement elle. Elle veut te voir. Elle n'est pas contente. Et ça suffit pour faire trembler un homme armé jusqu'aux dents. Les femmes de son entourage disparaissent parfois aussi. Une maîtresse bavarde, un témoin trop curieux, une amie qui en sait trop. Personne ne demande d'explication. Les valises changent d'avion, les visages changent de nom, mais les corps, eux, finissent toujours dans la poussière. On les retrouve derrière les docks, dans les marais, ou pas du tout. Et chaque disparition devient une leçon. Griselda ne tue plus de ses mains.
Elle n'en a plus besoin. Elle parle, et d'autres exécutent. Sa voix suffit à signer une condamnation. Même le silence, parfois, vaut une mort. Ses lieutenants apprennent à deviner ses humeurs. Un mot trop tôt, un regard trop appuyé, un rire déplacé et c'est terminé. Elle ne crie jamais. Elle observe, puis décide. Elle ne punit pas pour l'exemple, mais pour le contrôle. La peur est plus efficace que la fidélité. Et elle le prouve chaque jour. Un soir, dans un restaurant de Manhattan, elle dîne avec des hommes du cartel. La lumière est tamisée, les verres de vin scintillent. Un serveur tremble, renverse un plat sur sa robe. Toute la salle se fige. Griselda le regarde, calmement. Puis elle rit. Un rire sec, étrange, presque humain. Ce n'est rien, dit-elle. Mais la prochaine fois, assure-toi que la tâche ne soit pas sur moi. Personne ne comprendra si c'était une plaisanterie ou un avertissement. Le serveur disparaîtra 2 jours plus tard. La Sonora Blanco n'a plus besoin d'armes. Son regard suffit. Quand elle entre dans une pièce, l'air se fige. Ses hommes baissent les yeux, ses ennemis cherchent la sortie. Même ses enfants, quand ils viennent la voir, parlent à voix basse. Michael, encore petit, la regarde parfois comme on regarde un orage, avec fascination et terreur mêlées. Elle le caresse distraitement, puis retourne à ses affaires. Le crime, pour elle, n'est plus un danger, c'est une habitude. Dans les journaux, les rumeurs se multiplient. Les policiers la soupçonnent, les juges la redoutent, mais personne ne la touche. Elle achète, menace, manipule. Le système, elle l'a compris avant tout le monde. La peur fait plier ceux que l'argent ne suffit pas à corrompre. Et chaque cadavre qu'on retrouve est un message. Ne joue pas avec la madrina. Un soir, seule dans sa villa, elle regarde par la fenêtre. Dehors, la pluie tombe sur les toits de tôle, sur les voitures garées en ligne. Elle allume un cigare, ferme les yeux. Dans le silence, elle revoit les visages, Raoul, la maîtresse, le rival. Pas de remords. Juste la satisfaction tranquille de celle qui sait que son empire repose sur une seule chose, la peur. Elle n'avait plus besoin d'armes. Son regard suffisait. Et à New York, cette nuit-là, même les ombres ont préféré se taire. Elle aimait les routes invisibles. Pas les pistes officielles, ni les frontières regardées de près. Les trous dans la loi. Les failles où l'on glisse des fortunes comme des lettres dans une boîte aux lettres. Griselda n'inventait pas la contrebande, elle l'architecturait. Dans ses carnets, on trouvait des cartes annotées, des horaires, des noms. Des guichets d'aéroport transformés en labyrinthe, des chauffeurs de taxi devenus passeurs, des petits bateaux de pêche qui rentraient la nuit comme des innocents. Elle nommait ses routes, les chemins blancs. Chaque chemin était une promesse, chaque promesse un billet plié en silence. Les mules, d'abord, étaient des adultes, des hommes pressés, des femmes résignées. Puis les temps changèrent. Les risques augmentèrent, les contrôles se resserrèrent. C'est là qu'elle pensa autrement. Pourquoi envoyer des hommes au regard dur quand on pouvait envoyer ce que personne n'oserait fouiller? L'enfant, la mère, la grand-mère? On raconta que c'était brutal, que c'était inhumain. Elle ne répondit jamais aux rumeurs. Elle regardait seulement les chiffres. Les enfants passaient. Les parents pleuraient. Les valises arrivaient intactes. Pour elle, l'économie du crime acceptait tous les compromis. La morale, comme toujours, restait un luxe. Elle transforma les valises en coffre-fort. Double fond, doublure cousue, compartiments camouflés sous des chemises, sous des poupées. La technique devint une sorte d'artisanat méticuleux, des couturières complices, des tailleurs qui savaient recoudre les coutures avec la patience d'un horloger. Une valise réussie revenait comme un oiseau, silencieuse, fatiguée, triomphante. Les avions devinrent ses messagers. Des vols de nuit, des correspondances vides, une hôtesse complice, un pilote qui fermait les yeux sur ce qui était plié entre les sièges. Elle ne faisait pas de bruit. Elle faisait des covoiturages de fortune où la marchandise voyageait comme un idiot sacré, invisible à force d'ordinaire. Et puis il y eut les méthodes plus froides, plus calculées. On apprit que certains colis partaient dans des cercueils, que d'autres se cachaient entre des blousons d'hiver, que des gosses revenaient avec des yeux plus vieux. Elle parlait peu de ça. Elle parlait plutôt de logistique, de calendrier, d'un flux qu'on devait garder lisse comme une rivière. Chaque gramme pesait au gramme près. Chaque livre comptait. Chaque route testée avant d'être adoptée. Son empire ressemblait à une horloge qui ne ratait jamais une seconde. Des réseaux entiers au bout de ses doigts, mules,
manutentionnaires, transporteurs, comptables discrets. Les banques blanchissaient, les casinos acceptaient, les clubs cachaient. Elle savait comment plier le système sans le déchirer. La délicatesse de son pouvoir tenait à cette invisibilité, à cette routine que personne ne regardait. Les enfants qu'on engageait revenaient parfois brisés. Parfois, ils revenaient prostrés avec des billets cachés sous la langue. On les donnait à des tantes, à des oncles, à des vieilles dames. On guettait leurs yeux. Certains parlaient. Beaucoup se taisaient. La loi, partout, se contentait de griffonner des rapports. Les visages des puissants étaient trop occupés à sourire pour lire ces pages. Dans les bars enfumés, on parlait de Griselda comme d'une ingénieure du délit. On la comparait à un général qui, au lieu d'envoyer des troupes, envoyait des prières blanches. Elle souriait peu quand on employait ce mot. Elle préférait précision. Pour elle, la réussite tenait à la méthode, assurer le transport, verrouiller la chaîne, ne laisser aucune fêlure où s'engouffrerait la police. Parfois, les choses dérapaient. Un vol intercepté ici, un douanier qui se vendait trop vite là. Elle réagissait avec la même froideur qu'elle utilisait pour choisir un tailleur, analyser, remplacer, punir. Les contretemps n'étaient que des variables. Les hommes trop lents, les femmes trop bavardes, les chauffeurs trop curieux, tous payaient, personne ne restait. Malgré tout, la poésie macabre de ces routes persistait. Des valises qui chantonnaient, des avions qui s'envolaient avec leurs secrets blancs, des mules qui traversaient les douanes comme des fantômes. Chaque arrivée était une célébration silencieuse, on ouvrait les bagages comme on déballe un trésor volé au cours du monde. Des inspecteurs, parfois, trouvaient seulement des vêtements, des jouets, des mensonges. Ils notaient, puis vidaient une cigarette à la fenêtre d'un commissariat, pensant déjà au dossier suivant. Griselda, elle, regardait ses chiffres se transformer en bateaux, en maisons, en piscines. Son empire prenait la forme du luxe. Les maisons s'ornaient, les soirées se multipliaient, les colliers s'allongeaient. Mais dans chaque étincelle, il y avait la trace froide de la poudre. Elle aimait cette contradiction, construire un palais avec des routes qu'on ne respecte pas, édifier un trône sur des mécanismes que le monde préfère ignorer. Parfois, dans la solitude de son bureau, elle posait une carte sur la table et suivait les trajets du doigt. Les routes blanches lui semblaient presque religieuses. Elle murmurait, plus pour elle-même que pour quiconque. Je n'envoie pas des avions. J'envoie des prières blanches. Et quand la nuit tombait, que les hangars se fermaient et que les valises rentraient, la ville ronronnait comme une bête repue. Les étoiles paraissaient plus propres, plus indifférentes. Mais sous cette indifférence, le pays respirait la poudre, et son nom circulait comme une confidence. La cocaïne des cieux continuait de pleuvoir, et chaque gramme était un morceau de son empire précis, immuable, impitoyable. Miami, début des années 1980. Le ciel est bleu à en devenir cruel. Le soleil tape sur les vitres, fait briller les palmiers et les flaques rouges au coin des trottoirs. La ville respire la richesse, la musique, la peur. On l'appelle désormais la cocaïne capitale. Et au centre de ce royaume incandescent, Griselda Blanco. Elle est partout sans jamais apparaître. Son nom circule dans les commissariats, les journaux, les clubs. On le murmure comme une incantation. Les hommes de la DEA le prononcent avec rage. Les tueurs, eux, avec respect. Son empire s'étend, plus vaste que jamais. Des villas aux vitres teintées, des entrepôts discrets, des bateaux qui partent la nuit sans destination déclarée. Chaque kilo de cocaïne est une offrande. Chaque cadavre, une signature. Les cocaïne cowboys, ces hommes aux chemises fleuries et aux montres dorées, font de Miami une scène de guerre. Les tirs éclatent sur Ocean Drive, les cadavres s'effondrent dans les parkings de supermarchés. Les familles sortent en courant des centres commerciaux tandis qu'on charge les morts dans des camionnettes banalisées. Les touristes prennent des photos, croyant à un tournage de film. Mais à Miami, le cinéma, c'est la réalité. Griselda observe tout ça depuis son salon climatisé. Elle aime la ville. Elle aime son excès, sa vitesse, son insolence. Les autres trafiquants jouent à être invisibles. Elle, non. Elle fait livrer ses ordres en plein jour, ses règlements de compte sur les boulevards. Ces tueurs roulent en moto, visage couvert, pistolet à silencieux. Une méthode efficace, rapide, propre, presque élégante. La police compte les morts, elle compte les dollars. Chaque fusillade est une colonne de chiffres dans ses carnets. Les rapports officiels parlent de guerre du trafic. Mais pour Griselda, c'est une simple opération commerciale.
Un concurrent de moins, un marché de plus. Son influence dépasse le crime. Des policiers corrompus l'avertissent avant chaque descente. Des juges ferment les yeux, des banquiers blanchissent sans poser de questions. Miami se couvre d'hôtels, de yachts, de villas neuves. Tout ce luxe, bâti sur la poudre, la peur et les morts. Les journaux américains la surnomment la marraine de la cocaïne. Elle sourit en lisant ça. Elle trouve le titre presque poétique. Ses enfants vont dans des écoles privées, protégées par des gardes armés. Elle leur offre des montres en or, des jouets importés, des fêtes somptueuses. Ils grandissent au milieu des armes et du champagne. Elle les aime, dit-elle. Mais à sa façon, comme on aime une extension de soi. Des héritiers, pas des enfants. Un jour, lors d'une fusillade en plein jour, 3 hommes tombent sur un trottoir de Little Havana. Parmi eux, un bébé, touché par une balle perdue. Les journaux s'emparent de l'affaire. Les radios hurlent. La population réclame vengeance. Mais personne n'ose prononcer son nom. Et dans sa villa, Griselda regarde la télévision sans expression. Ce n'était pas mon ordre, murmure-t-elle. Puis, après un silence. Mais ça servira quand même. Elle n'éprouve plus rien. Ni pitié, ni colère, ni fatigue. Seulement cette fascination étrange pour la mécanique du chaos. Elle aime voir le monde s'agiter pendant qu'elle reste immobile. Elle aime sentir qu'un simple mot, prononcé d'une voix calme, peut changer le destin d'une ville entière. La DEA renforce ses équipes, les descentes se multiplient, les perquisitions pleuvent. Mais à chaque arrestation, 2 nouveaux hommes apparaissent. Le cartel de Griselda est une hydre, on coupe une tête, 10 repoussent. Elle achète les témoins, menace les juges, fait disparaître les bavards. Sa stratégie est simple, ne jamais laisser le silence devenir vide. Le remplir de peur, de murmures, de regards fuyants. Un soir, elle dîne seule sur sa terrasse. Le vent du large soulève ses cheveux, les palmiers se balancent. Au loin, des sirènes. Elle ferme les yeux, écoute. Ce son, c'est la musique de son empire. Une mélodie faite de mort et d'argent. Elle inspire profondément, sans l'odeur du sel et de la poudre. Et, dans un murmure à peine audible, dit pour elle-même. Le soleil brillait sur des flaques de sang. Et je trouvais ça beau. Puis elle se lève, rentre dans sa maison silencieuse. Derrière les murs, Miami continue de brûler. Et quelque part, entre 2 rues baignées de lumière, une moto démarre. La guerre, elle, ne s'éteint jamais. Ils grandissent dans des maisons dorées, entourés de gardes armés et de promesses. Michael, Dixon, Hubert. 3 fils, 3 héritiers. Chacun porte un prénom venu d'un rêve américain, mais vit dans la peur d'un cauchemar colombien. Leurs berceaux sentent la poudre et le parfum. Leurs jouets, parfois, cachent des armes miniatures. Ils jouent à la guerre, parce que chez eux, la guerre n'a jamais cessé. Griselda les regarde grandir avec une tendresse dure. Elle ne sait pas câliner, elle sait protéger. Elle ne dit jamais je t'aime, elle dit reste près de moi. Dans sa tête, c'est la même chose. Les fils de la reine vivent comme des princes, école privée, voiture de luxe, fête démesurée. Mais derrière chaque sourire, un garde du corps. Derrière chaque fête, une menace. Les ennemis de leur mère sont partout. Et parfois, ils visent la descendance avant la couronne. Michael, le plus jeune, la regarde souvent avec ce mélange d'admiration et de terreur propre aux enfants de monstres. Il aime sa mère, mais comprend trop bien ce qu'elle est. Il sait que chaque cadeau coûte une vie. Chaque geste de tendresse, une dette. Un jour, Dixon, l'aîné, prend trop d'assurance. Il veut son indépendance, parle d'affaires à lui, d'une branche parallèle. Griselda le fixe longuement, sans colère apparente. Il n'y a pas de branche, dit-elle calmement. Il n'y a qu'un tronc. Et c'est moi. Il rit, nerveux, croit à une plaisanterie. 2 mois plus tard, il est abattu à Medellín. Une embuscade, disent les journaux. Une punition, pensent les survivants. Hubert, le second, tente de fuir. Il s'échappe à Los Angeles, veut une autre vie, loin du sang et des valises. Mais on ne fuit pas la madrina. Les liens de sang, chez elle, sont des chaînes. Elle envoie des hommes le surveiller, le rappeler. Un soir, il est retrouvé mort dans sa voiture. Officiellement, règlement de compte. Officieusement, un avertissement à Michael. Même les mères, parfois, tuent 2 fois, une par la main, l'autre par le silence. Alors, il ne reste plus que Michael.
le dernier, le plus jeune. Griselda reporte sur lui tout ce qui lui reste d'amour, d'orgueil, de désespoir. Elle le garde près d'elle comme un talisman. Elle lui apprend les chiffres, les routes, les règles. Elle veut qu'il comprenne, qu'il reprenne, qu'il survive. Mais il ne veut pas de son empire. Il rêve d'un monde où la nuit ne sent pas la mort. Elle l'écoute, parfois, sans répondre. Puis elle lui caresse la joue, du bout des doigts. Le monde que tu veux n'existe pas, mon fils. Pas pour nous. Les années passent, et la malédiction s'étend. La police frappe, les ennemis se rapprochent, les alliés se retournent. Michael voit sa mère s'enfoncer dans la paranoïa. Elle ne fait plus confiance à personne. Pas même à lui. Les téléphones sont piégés, les portes renforcées, les nuits sans sommeil. Elle parle seule, souvent, comme si elle répétait un discours qu'elle sera la seule à entendre. Un soir, il la surprend, debout dans son salon, entourée de photos. Ses fils. Ses maris. Ses complices. Elle les regarde un à un, sans émotion. Puis elle murmure. Les mères pleurent. Les reines se souviennent. Elle souffle la bougie et reste dans le noir. Le silence, cette fois, ne lui obéit plus. Griselda comprit alors que la peur ne protège de rien. Que la mort ne s'achète pas, même à crédit. Elle avait voulu élever des princes. Elle n'avait créé que des ombres. Et dans le reflet de la vitre, elle vit ce qu'elle était devenue. La reine d'un royaume sans héritier. Sous la violence, le théâtre. C'est ainsi qu'elle vivait désormais. Chaque jour, un décor. Chaque soirée, une mise en scène. Griselda Blanco ne régnait plus seulement sur la cocaïne, elle régnait sur l'illusion. Ses fêtes ressemblaient à des mariages royaux. Des musiciens cubains jouaient jusqu'à l'aube, les tables croulaient sous le champagne et la peur. Les invités savaient qu'un sourire de la madrina pouvait sauver une vie ou la condamner. Les villas de Miami étaient son palais. Elle recevait les trafiquants, les politiciens, les actrices. Elle adorait observer leurs regards, cette fascination tremblante qu'on a pour les étoiles qu'on sait mortelles. Tout autour d'elle brillait, mais rien ne respirait vraiment. La rumeur disait qu'elle rêvait d'un mariage. Un mariage avec Pablo Escobar. 2 soleils noirs, 2 monstres jumeaux, 2 visions du pouvoir. Elle parlait de lui comme d'un reflet. Elle l'admirait, le craignait, le désirait tout à la fois. Elle imaginait la cérémonie, une cathédrale déserte, des roses rouges, une robe taillée dans la soie et le sang. Les invités? Les vivants d'un côté, les morts de l'autre. Elle voulait danser entre eux, au centre, couronnée de fumée. Escobar, lui, n'avait jamais accepté cette union imaginaire. Il respectait la madrina, mais la trouvait trop dangereuse, trop libre. 2 rois ne peuvent pas régner sur le même royaume, disait-il. Elle, en silence, se promettait de lui prouver le contraire. Ces soirées devenaient de plus en plus étranges. Les convives devaient porter des masques, danser lentement, se taire à sa demande. Des statues à son effigie décoraient les jardins. Elle offrait des colliers en or à ses invités préférés. Et parfois, des funérailles aux autres. Le faste se mêlait à la terreur, la musique au silence. Certains disaient qu'on n'allait pas à ces fêtes pour s'amuser mais pour survivre. Elle se plaisait dans cette théâtralité morbide. Elle répétait souvent « Si la mort est mon métier, autant qu'elle soit bien habillée ». Et elle riait, d'un rire clair, presque enfantin, qui faisait frissonner tout le monde. La folie s'installa sans prévenir. D'abord, ce furent des voix. Des chuchotements dans les couloirs, des ombres dans les miroirs. Puis les visages, ses maris, ses fils, ses ennemis. Ils apparaissaient dans ses rêves, parfois même entre 2 respirations. Elle parlait seule, de plus en plus souvent, comme si quelqu'un lui répondait dans une langue que personne n'entendait. Les gardes racontaient qu'elle restait des heures assise sur un fauteuil doré, fixant la porte, comme si elle attendait quelqu'un. Parfois, elle se levait, allait jusqu'au miroir, et se contemplait longuement, en silence. Puis, calmement, elle murmurait. « On ne m'a jamais donné de trône. Alors je l'ai pris. » Les soirées s'espacèrent. Les invités cessèrent de venir. Même ces hommes, désormais, parlaient d'elle à voix basse. Elle se méfiait de tout, surtout de ceux qui restaient. Chaque regard était une menace, chaque sourire un piège. Elle fit poser des caméras partout, des serrures renforcées. Mais rien ne la protégeait plus de ce qu'elle portait en elle. Dans ses rêves, elle revoyait Escobar, vêtu de blanc, lui tendant une couronne. Elle la saisissait,
mais à peine la posait-elle sur sa tête qu'elle devenait lourde, glacée. Ce n'était pas une couronne. C'était un cercueil doré. Le matin, elle se réveillait, l'odeur du métal encore dans la gorge. Elle savait que tout s'effritait, ses alliances, ses hommes, son empire. Mais elle continuait de sourire. Un sourire peint, figé, presque parfait. Comme celui d'une reine qui aurait compris que le trône est déjà un tombeau. Elle voulait une couronne. Elle n'a trouvé qu'un cercueil doré. Et dans le reflet de la piscine, cette nuit-là, la lune semblait rire à sa place. 1985. Les murs de New York transpirent la peur et la rumeur. La DEA prépare depuis des mois ce qu'elle appelle l'opération finale. Ils ont tout, les écoutes, les témoins, les transferts, les photos. Ils ont compris que pour faire tomber Griselda Blanco, il fallait plus que des balles. Il fallait de la patience. Ce matin-là, la pluie tombe sur Queens. Une rue tranquille, des enfants qui partent à l'école, un camion de livraison qui s'arrête. Les agents avancent lentement, armes levées. Ils connaissent son nom, son visage, sa légende. Ils savent aussi qu'elle ne se rendra jamais sans regarder d'abord la peur dans leurs yeux. La porte s'ouvre. Pas de cri. Pas de fuite. Griselda est là, assise, un cigare entre les doigts, calme comme une reine déchue. Vous êtes en retard, dit-elle simplement. À la télévision, l'image tourne en boucle. Une femme menottée, lunettes noires, sourire impassible. Les journalistes parlent de la fin d'un règne. Mais pour elle, ce n'est pas une fin, c'est une pause. Les dossiers s'empilent, lourds comme des pierres tombales. Trafic, blanchiment, meurtre, conspiration. Chaque page raconte une version différente de sa vie. Chaque témoin invente un fragment de sa légende. Elle ne dément jamais. Elle se tait, observe, calcule. En cellule, elle retrouve une forme de paix. La prison, pour la première fois, lui offre ce qu'elle n'avait jamais eu. La sécurité. Pas de rivaux, pas d'alliés à surveiller, pas de couteau dans le dos. Ici, le danger est clair, les murs honnêtes. Elle peut dormir sans craindre de trahison. Elle respire lentement, redécouvre le luxe du silence. Les gardiennes la regardent avec curiosité. Elle ne parle presque jamais. Elle lit, écrit, prie parfois. Elles disent qu'elle a quelque chose d'inquiétant dans le regard. Une sérénité qui ne ressemble pas à la soumission. Une d'elles confie un soir à une collègue. Ce n'est pas une prisonnière. C'est une reine en vacances. Dehors, le monde change. Les cartels s'entretuent, les routes du trafic se déplacent. Pablo Escobar devient le roi incontesté. Mais même lui, parfois, baisse la voix quand son nom à elle est prononcé. Car la madrina n'est pas morte. Elle attend. Ses anciens hommes tombent un à un. Certains parlent pour alléger leur peine. D'autres disparaissent mystérieusement avant le procès. Les témoins s'évaporent, les preuves s'effacent. Griselda, depuis sa cellule, semble toujours tirer les ficelles. Comme si ses ordres voyageaient à travers les murs. La peur, même à distance, continue de lui obéir. Un jour, un jeune procureur vient la voir. Il veut comprendre comment une femme a pu diriger un empire aussi vaste. Elle le regarde longuement, sans un mot. Il finit par baisser les yeux. « Vous n'avez donc jamais eu peur ?» Elle esquisse un sourire. « Si, dit-elle. Mais la peur, ça se dresse comme un chien. Il ne reviendra pas. » Les journaux l'oublient peu à peu. Les nouveaux trafiquants prennent la lumière. Mais dans les prisons américaines, son nom reste un murmure. Les autres détenus la respectent, la craignent, l'imitent parfois. Certaines lui demandent conseil. D'autres simplement la regardent passer, droite comme des statues. Comme si une part d'histoire traversait le couloir. Elle, désormais, ne cherche plus à régner. Elle s'assied, observe, écoute les clés tourner dans les serrures. Chaque claquement de porte est une prière. Chaque nuit sans coup de feu une bénédiction. Derrière les barreaux, elle respire enfin sans crainte d'être trahie. Et quelque part, au fond d'elle, Griselda sait qu'elle n'a jamais été aussi libre que maintenant. La prison, pour la plupart, c'est la fin. Pour elle, ce n'était qu'un autre territoire à conquérir. Les murs n'étaient pas des limites, seulement des frontières à redessiner. Même enfermée, Griselda Blanco gouvernait encore. Au début, les gardiennes la surveillaient avec curiosité. Elles avaient lu son nom dans les journaux, entendu les légendes. Elles s'attendaient à une furie, une bête sauvage. Elles trouvèrent une femme calme, polie, presque douce.
Mais derrière la politesse, il y avait cette chose qui n'avait jamais disparu, l'autorité. Elle ne criait jamais. Elle parlait bas, et tout le monde écoutait. Les détenues les plus dangereuses cherchaient sa protection, les plus faibles sa bénédiction. En quelques semaines, la hiérarchie de la prison avait changé. Ce n'étaient plus les gangs qui régnaient. Mais elle observait les routines, les gardes, les horaires. Chaque faille devenait une opportunité. Un repas en échange d'un message, un regard au bon moment, un billet qui changeait de main. La corruption, dans un monde clos, est une graine qui pousse très vite. Et Griselda savait jardiner. Les gardiens devinrent ses messagers. D'abord par peur, puis par habitude. Une demande, un silence, une faveur, tout circulait discrètement. Des lettres sortaient, des réponses revenaient. L'Empire n'était pas mort, il respirait à travers les barreaux. Des ordres continuaient de s'exécuter à des milliers de kilomètres. Comme si la Madrina n'avait jamais quitté son trône. On raconte qu'elle envoyait encore des exécutions depuis sa cellule, qu'elle décidait du sort d'hommes libres à l'autre bout du pays. Les preuves? Aucune. Les coïncidences? Trop nombreuses. Un gardien, un soir, confia à un collègue. Elle ne donne pas des ordres. Elle fait des prophéties. Et l'autre répondit simplement. Oui. Et elle se réalise. Dans la cour, elle marchait lentement, la tête haute. Les autres femmes s'écartaient sur son passage. Certaines l'appelaient la Sonora, d'autres la Madré. Elle les saluait parfois d'un signe de tête. Comme une reine saluerait son peuple du haut d'un balcon invisible. Ses journées étaient réglées comme une liturgie. Le matin, le silence. L'après-midi, la correspondance. Le soir, la prière. Mais personne ne savait à quel Dieu elle s'adressait. Et peut-être que ce Dieu, c'était encore elle. Un inspecteur de la DEA vint la voir, intrigué par sa tranquillité. « Comment faites-vous pour supporter cet endroit ?» Elle leva les yeux, sourit à peine. « Supporter ? Je n'ai jamais eu autant de paix. » « De paix ? Ici ? Oui. Ici, tout le monde sait qui je suis. » Dehors, il l'avait oublié. Le silence qui suivit était plus éloquent que n'importe quelle confession. Avec le temps, la prison se modela à son image. Les disputes cessèrent, les trafics internes se régulèrent. Même la direction fermait les yeux sur certaines anomalies. Des colis qui arrivaient sans explication, des transferts soudains, des rapports d'incidents jamais signés. Griselda n'avait plus ses bijoux, ni ses robes, ni ses villas. Mais elle avait retrouvé quelque chose de plus précieux. Le contrôle. Elle avait troqué ses bijoux contre des ordres. Et personne n'osa dire non. Le soir, dans sa cellule, elle s'asseyait sur son lit et allumait une cigarette. La fumée montait lentement, dessinant des formes floues dans l'air épais. Elle regardait par la fenêtre grillagée, le ciel découpé par le métal. Et dans ce petit carré de liberté, elle voyait toujours la même chose. Le monde à ses pieds. Miami retient son souffle. Devant le tribunal fédéral, les caméras se pressent, les micros tendus comme des armes. On parle d'un procès historique, d'un symbole, d'un monstre enfin jugé. Mais derrière les murs climatisés, Griselda Blanco n'est ni un monstre, ni une victime. Elle est la pièce maîtresse d'un jeu qu'elle a elle-même écrit. Les couloirs du palais de justice bruissent comme une ruche. Agents de la DEA, journalistes, jurés, avocats, tout le monde veut voir la Madrina. Certains par curiosité, d'autres par peur. Elle entre dans la salle d'audience vêtue de beige, menottée, le menton haut. Son allure ne dit pas la honte, mais la patience. Les témoignages s'enchaînent. Des anciens complices, des mules, des tueurs à gages. Chacun raconte une version différente. La villa, la peur, les ordres, les morts. Certains pleurent. D'autres mentent pour réduire leur peine. Mais tous prononcent son nom avec la même inflexion, respect et horreur mêlés. Les procureurs décrivent une femme sans pitié, capable de tuer pour un mot, pour un regard, pour une idée de trahison. Ils évoquent les fusillades, les valises, les cadavres jetés dans la mer. Et pendant qu'ils parlent, Griselda les observe calmement, comme une spectatrice polie, attentive au jeu des acteurs. Parfois, elle sourit. Un sourire léger, presque attendri. Ce n'est pas de la provocation, c'est du mépris. Car elle sait que tout ce qui se joue ici n'est qu'une mise en scène. La justice américaine adore le spectacle, et elle adore le leur offrir. Elle regarde le juge comme on regarde un comédien qui s'applique trop. Chaque accusation devient une réplique.
chaque témoin, un figurant. Le procureur principal, épuisé, tente une dernière fois de la faire parler. Madame Blanco, regrettez-vous vos crimes? Elle lève les yeux, son sourire s'élargit. Quels crimes? Ceux dont on vous accuse. On m'accuse de tout. Alors je ne regrette rien. Un murmure parcourt la salle. Le juge fronce les sourcils. Mais Griselda ne baisse pas la tête. Elle sait que la peur vaut mieux que les larmes. Les mois passent. Les preuves disparaissent mystérieusement. Les témoins changent de version. Les enregistrements s'égarent. L'un des jurés reçoit une lettre anonyme. Un autre refuse de siéger pour des raisons de sécurité. La justice, lentement, se désagrège. Sous le poids de la peur, du doute, de l'argent. Le procureur comprend qu'il ne gagnera pas. Il n'y a pas assez de murs, pas assez de chaînes. Pour enfermer un mythe. Le verdict tombe. Des années de prison, réduites par des négociations. Le monde entier s'indigne. Mais dans la salle d'audience, Griselda garde ce sourire tranquille, presque maternel. Elle incline la tête vers le juge, comme on remercie un invité d'avoir joué sa partition. Quand elle se lève, menottée, la lumière frappe son visage. Elle cligne à peine des yeux. Le flash des caméras illumine la salle comme un orage. Et dans ce chaos, elle reste droite, immobile. Comme une statue qu'on ne saurait plus condamner. Un journaliste écrira plus tard. Ce jour-là, on a jugé la mort. Et la mort a gagné. Dans les jours qui suivront, la presse se lassera. Le public oubliera. Mais dans les prisons et les ports, dans les bars et les ruelles, on racontera encore ce sourire, celui d'une femme qui avait transformé le crime en art de vivre. Dans la salle d'audience, elle sourit. Comme si le monde était son théâtre. Et peut-être qu'il l'a toujours été. 2004. Les portes s'ouvrent dans un bruit métallique, sec et banal. Personne n'applaudit, personne ne crie. Après presque 20 ans de captivité, Griselda Blanco quitte la prison comme une ombre qui s'efface du mur. Pas de caméra, pas de cortège. Seulement un souffle tiède, et la sensation étrange d'un air trop vaste. Elle a 61 ans. Les cheveux plus gris, le regard toujours noir. Elle a vu mourir ses maris, ses fils, ses ennemis. Elle a survécu à tout. Le monde, lui, n'a plus besoin d'elle. Mais la peur, elle, ne l'a jamais oubliée. On la déporte en Colombie. Retour à Medellín, sa ville natale. Les rues ont changé, les graffitis remplacent les balles. Les gamins vendent des cartes prépayées au lieu de cocaïne. La guerre du trafic est devenue numérique. Les nouveaux barons ne connaissent son nom qu'à travers les séries télévisées. Pour eux, la Madrina n'est plus qu'une légende poussiéreuse. Mais dans certains cafés, au fond des ruelles, les plus vieux murmurent encore. Elle est revenue. Griselda s'installe discrètement, sous un faux nom. Un petit pavillon à la périphérie, un jardin sec, des rideaux fermés. Elle vit seule, ou presque. Une voisine raconte qu'elle la voyait prier le soir. Assise sur une chaise, la tête baissée. Mais prier qui? Dieu? Les morts? Ou elle-même? Elle ne sort presque jamais. Parfois, elle va au marché, achète du café, du pain, quelques fleurs fanées. Les vendeurs la trouvent polie, tranquille, presque douce. Ils ne savent pas qu'ils rendent la monnaie à celle qui a fait trembler Miami. Le temps, pour elle, est devenu un animal apprivoisé. Elle le regarde passer sans impatience. Chaque matin ressemble au précédent. Chaque nuit se termine sans cauchemar. Mais dans son sommeil, parfois, les fantômes reviennent. Carlos, Alberto, Dario. Ses fils. Ils ne parlent pas. Ils la regardent seulement, comme pour lui rappeler que tout a un prix. Un jour, un jeune journaliste vient frapper à sa porte. Il veut écrire un article, la vraie histoire de la Madrina. Elle le laisse entrer, lui offre du café. Il tremble, mais pose ses questions. Elle répond à quelques-unes, en souriant. « Vous regrettez » demande-t-il. « Non. Ce qu'on regrette, c'est ce qu'on n'a pas eu le courage de faire. » Puis elle se lève, met fin à l'entretien. Il repart, pâle, avec l'impression d'avoir serré la main d'un mythe, ou d'un avertissement. Le soir, Griselda s'assied sur le seuil de sa maison. Le ciel de Médène s'assombrit, les collines s'allument une à une. Elle fume lentement, en silence. La fumée monte droit, fine, immobile. Elle pense à la prison, à ses couloirs tranquilles, à l'ordre qu'elle y avait imposé. Le dehors, finalement, est plus instable que l'enfermement.
Dehors, tout bouge. Dehors, on meurt sans témoin. Elle entend les voix des enfants jouer au loin, le bruit des motos, le chant des cloches. Chaque son lui rappelle ce qu'elle n'a plus à contrôler. Elle lève les yeux vers le ciel, où passent encore les avions. Elle se souvient de la poudre, des routes, des prières blanches. Et murmure, presque attendrie. Même les fantômes ont besoin d'un peu de lumière. Puis elle ferme les yeux. Et, dans la douceur de la nuit colombienne, on croirait voir une femme ordinaire savourer la paix, jusqu'à ce qu'on se souvienne de son nom. Medellín, 2012. Un après-midi banal. Le soleil frappe les tôles ondulées du marché, les enfants crient, les vendeurs discutent. Rien ne distingue ce jour des autres. Et pourtant, c'est le dernier. Griselda Blanco marche lentement entre les étals. Ses pas sont prudents, son allure tranquille. Elle porte une robe simple, un sac à main usé, des lunettes de soleil trop grandes pour elle. Personne ne la reconnaît vraiment. À 80 ans, elle ressemble à n'importe quelle vieille femme venue acheter du poisson. Elle négocie le prix d'un kilo de viande, échange un mot avec le marchand. Son accent, toujours le même, roule doucement. Elle parle de cuisson, de sel, de chaleur. Une banalité parfaite, presque émouvante. Pendant une seconde, la madrina n'est plus qu'une grand-mère. Mais les fantômes, eux, n'ont pas de retraite. Au loin, une moto approche. Deux silhouettes, casque noir, visage caché. Le bruit du moteur se mêle à la foule. Personne ne fait attention. Medellín est une ville habituée au son du danger. La moto ralentit, s'arrête près d'elle. Griselda lève à peine la tête. Une fraction de seconde. 2 tirs secs. Rien d'héroïque, rien de spectaculaire. Juste un bruit, une chute, et la poussière qui retombe doucement. Le corps s'effondre lentement sur le trottoir. Un filet de sang se mêle à la boue, à la lumière de l'après-midi. Autour, les gens s'écartent sans crier. Ici, la mort n'est pas un scandale. C'est une habitude. Le tueur repart sans se retourner. La moto disparaît dans le flot de la ville. Personne ne court après elle. Les témoins reprennent leur souffle, les vendeurs leur prient. En moins d'une minute, Medellín reprend sa respiration. On dit qu'elle est morte sur le coup. Pas de lutte, pas de cri. Une fin rapide, propre, presque élégante. Une ironie parfaite, tuée par sa propre invention. Ces motos qu'elle avait popularisées dans les années sanglantes de Miami, ces exécutions qu'elle avait rendues banales, lui reviennent comme un miroir bien poli. La mort, fidèle, a simplement utilisé ses méthodes. La nouvelle se répand le soir même. La reine de la cocaïne abattue à Medellín. Quelques lignes dans les journaux, une photo floue, un corps recouvert d'un drap. Pas de cortège, pas de fleurs, pas de larmes publiques. Le monde, désormais, a d'autres idoles, d'autres criminels, d'autres séries à regarder. Mais dans certains bars, les plus vieux trinquent en silence. Elle a eu la mort qu'elle méritait, disent-ils. Et d'autres ajoutent, plus bas. Ou celle qu'elle avait choisie. La nuit tombe sur Medellín. Les marchands ferment leurs étals. Une trace de sang sèche entre 2 flaques d'eau. Personne ne s'en souviendra demain. Sauf peut-être la ville elle-même, cette ville qui a grandi dans son ombre. Elle est tombée comme une reine qui s'incline. Et dans ce dernier geste, il y avait tout ce qu'elle avait été. L'orgueil, la précision, et la solitude. Le corps est tombé, mais le nom, lui, ne s'est jamais relevé. Il a continué de marcher, de voyager, de séduire. Dans les années qui suivent sa mort, Griselda Blanco renaît sous d'autres visages, d'autres voix, d'autres écrans. Les documentaires racontent son empire. Les séries réinventent ses crimes. Les chansons murmurent son nom dans la fumée des bars. Et chaque fois, la frontière entre la peur et la fascination s'efface un peu plus. Dans les favelas, dans les prisons, dans les salons où l'on rêve de grandeur. On cite la madrina comme un modèle. Une femme qui a défié les hommes, la loi, le monde. Certains y voient une héroïne tragique, d'autres une sainte du mal. Mais tous reconnaissent la même chose. Elle n'a jamais obéi à personne. Les criminels la citent encore, comme on évoque une vieille prophétie. Les plus jeunes, qui n'ont jamais connu ces années de règne, parlent d'elle comme d'un mythe ancien. Celle qui a ouvert les routes, celle qui a fait du crime une entreprise, celle qui a prouvé qu'on pouvait gouverner sans être roi. Dans les rues de Medellín, son nom circule toujours. Parfois, sur un mur, quelqu'un tague une couronne au-dessus d'un G.
Les enfants ne savent pas qui c'était. Ils sentent seulement que c'est un nom qu'il faut respecter. Un nom qui brûle un peu quand on le prononce trop fort. Les femmes, elles, la comprennent à leur manière. Elles ne pardonnent pas ses crimes, mais reconnaissent son audace. Dans un monde construit pour les hommes, elle a trouvé sa place en la prenant. Griselda n'a jamais demandé la permission. Elle n'a jamais cherché la grâce. Elle a préféré la puissance, même si elle savait qu'elle tuerait tout autour d'elle. Et peut-être que c'est pour cela qu'elle fascine encore. Parce qu'elle incarne cette part sombre de la liberté que personne n'ose revendiquer. Les années passent. Le trafic change, les rois tombent, les empires se refont. Mais son ombre reste. Invisible, indestructible. Elle flotte entre les lignes des journaux, dans les scripts des séries, dans les rêves des ambitieux qui veulent gouverner le chaos. Sa légende s'est détachée de sa chair. Elle est devenue une idée, froide, efficace, immortelle. Dans un musée de Miami, une photo jaunie la montre en robe claire, sourire absent. Les visiteurs s'arrêtent, lisent la légende. Griselda Blanco, la madrina de la cocaïne. Certains rient, d'autres détournent le regard. Personne ne sait vraiment quoi penser. Elle n'est ni une victime, ni une héroïne, ni tout à fait un monstre. Elle est ce que le monde a fait d'elle, un avertissement qui brille encore. Et dans la mémoire collective, son empire a laissé plus que des corps. Il a laissé une leçon. Le pouvoir se délite, les fortunes s'effondrent. Mais la peur, elle, survit à tout. La peur et la fascination. Le souvenir de cette femme qui, un jour, avait bâti un trône sur les cendres d'un continent. Le pouvoir passe. La légende reste. Et parfois, au détour d'une chanson ou d'une rue, quand une moto passe dans la nuit, on croit encore entendre son rire.